Puilano jotono lamsogo chini Kokborok Kothoma Diary channel o. Tini norokni bagwi ang kaisa kothoma twi phaikha. Khoroksa police department o chakri khai tongnai, sebok khai tongnai. Dormo bai hinwi khaui bono no romphrenani naikha. O kothoma o norok khnai tongdi puilani simi paithak jora khalogwi. Ao, o chwla hwnkhe chakri khai tongo, bini posting to Tripura o no. Hwnkha hwnkhe no o chwla hoito bo je jaga posting a jaga manwi khwnwi rok kwlai wngna, hoito ri rok, kamung chumung rok, nini bed cover hwnwi, kombol rok hwnwi kwlai wngna. Khe bo jephuru suti rok phaio, aphuru khe ba ri rok kwlai khe pai tubui, hoito kami rogo tei kisa dam hai khe morok khe phalna. Abo bini business khaio ta bo, abo chakri bo khai twi haino kisa misa business rok khaina under o no. Hwnkha hwnkhe salsa khe khoroksa bukhukno Facebook twi friend request khaikha, hwnkhe bukhuk to accept khaikha. Hwnkhe chwla Facebook twi bono kwbangma manwi khwnwi ri rokni, kombol rokni, bed cover rokni photo rohorkha, rohorwi o chwla swngkha bwrwino, "Bai nwng o ri rok paina da?" hwnwi. Hwnkhe belai khe kwlai ang tongma phaising, hwnkhe ang suti phaikha hwnkhe nono tubui rwphaino hai rok hwnwi sakha. Khe bukhuk to Agartala tongo. Hwnkhe bini a manwi rokno nugwi, kombol rok nugwi belai khe kaham, hai phano Agartala khe to belai dam. Hwnkhe do aka nwng phaiphuru tubui rwphaidi. Bo to manwi paina bagwi simi se hwnkhe ba. Hwnkhe bono sanpho bai rwphaina khe to phone number rok nangnai. Hwnkhe bukhuk bo, bo tamo manwi painani bagwi simi se hwnkhe ba phone number ri rwkha. Hwnkhe phone number rwkha hwnkhe no o chwla salnwi hwnkhe no bo suti phaikha. Hwnkhe suti phaikha hwnkhe bukhukni nogo habwi phone twi contact khaikha bini address rok. Habwi kombol ri kwlang thangkha, hwnkhe bukhuk bo chwlano rang ri rohorkha. Hwnkhe rang ri mani pore hwnkhe no chwla thang paikha. Hwnkhe thang paikha hwnkhe no salbrum o chwla o bukhukno call rok khai bo. Bahai tong, mai de chakha, kaham da amtwi rok hwnwi. Hwnkhe bukhuk khe to bo just manwi paina bagwi simi se bo to contact number mani hwnkhe basa kok rok sana muchungya ta boring nangjago ta. Hwnkhe salbrum brum no call rok khai bo. Bahai tong, mai da chakha, duty khlai twi rok ta. Hwnkhe no abono koyek din hwnkhe no o chwla tam tam khe jani je jaga bo posting bini tongmani hachal Agartala bai. Abo se salnwi saltham hwnkhe no bo bai kok samani, salnwi saltham hwnkhe no o chwla waisa transfer wngwi Agartala phai baikha. Bukhuk to uansukya kunu phano, hwnkhe bai ang Agartala phaikha ble hinwi sapo. Hwnkhe hwnkhe da ko kaham khobor chwla hinwi bokho tongo ta hino. Hwnkhe hwnkhe salbrum call rok khai pho. Hwnkhe bai ang nono dormo bai khana muchungo rok hinwi sa ta. Hwnkhe ani to bai rok kwrwi, hai rok koto kisu sao ta. Hwnkhe bukhuk khe tamni dormo bai, mane bwkha bising bising uansugo ta. Nijini soi soi buphayung, nijini soi soi bahanjwk rok se chari khari maya, kaham khe naikini care khe maya. Dormo rok ta haino amte bini se bahanajwk bini se buphayung rok tongwi tongkha. Hwnkhe khoroksa borok request khai tongkha, bai ani keb kwrwi chwng khoroknwi se chwla rok simi dormo mwnai hai khe bai rok khanani amtwi rok hinwi koto kisu sao ta bono. Hwnkhe do ako hinwi o bukhuk gosikha ta. Hwnkhe hwnkhe bukhuk swngkha nini kami boro, nini ma baba boro tong, koto kisu ta nini khorok bwswk nokni joma amtwi rok swngkha ta bo. Hwnkhe hwnkhe saka, hwnkhe o chwla bini jati gosti bo tam khai, bini family ni kok rok joto kisu share khai baikha. Hwnkhe tei bini hamjakma bwrwi ni kok rok saka, bini hamjakma bwrwi tongo, kok swnglaijak, joto kisu family rok accept khaijak, tei bisa bisingni pore kaijaknai amtwi rok sai khna rwkha. Hwnkhe da ko hai khe hinwi. Hwnkhe hwnkhe no o chwla Agartala phai paikha hwnkhe tongna bagwi o bukhukno sapo, dan bagwi bai nok bara rok nai rwdi rok hwnpho. Hwnkhe bo nwng naina di rok hwnwi saka ta. Hwnkhe no o chwla nok bara tongkha, bujiya ta Agartala se bini posting hwnkhe ba. Hwnkhe hwnkhe o chwla bini bwrwino twi phaikha Agartala o. Hwnkhe bini bwrwi khe ta Agartala tongya, parano tongwi o. Hwnkhe waisa wuisu phairok thango ta o chwlani bini bara o ta, bini bara nogo. Hwnkhe salsa khe bai ang nini nogo berai phainai hinpho, hwnkhe o bukhuk saka, "Da ko phaidi ta," hinwi. Khoroksa borok ni to respect tong ble hai diba. Hwnkhe o chwla bini girlfriend no twi phaikha ta bini nogo. Hwnkhe phaikha hwnkhe bai bai kumui kumui hairok wngwi tongkha. Hwnkhe nogo borok se phai hwnkhe ba. Hwnkhe nini mui hanrok pai koto kisu hai mwnwi kilagwi songwi rok chalaikha. Hwnkhe erpore khe chabai khe nwngbai khe hwnkhe to o chwla song horni 10ta rok wngkha na. Hwnkhe borok sombhabona, hwnkhe borok phai paikha ta o chwla bini bara nogo. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe salbrum call khai phu, Bai, bahai tong, mairok rok chakha, koto kisu hai ta salbrum bo emang kok sai tongna nai phu. Hwnkha hwnkhe no bo kisa mane sondeho nangkha ta. Bai no ba tamo aswk salbrum brum call rok khai, hai phano bo negative no uansukya. Hwnkha hwnkhe salsa khe haino hai o bukhuk nokni manwi khwnwi rok kwrwi kha hwnwi Big Bazar o shopping khaina thangkha ta. Hwnkhe a sani khe o chwla sanja jora bini hamjakma bwrwino tubui o bukhukni nogo phaikha. Hwnkhe nogo phaikha hwnkhe nogo kebo phano kwrwi. Hwnkhe o bukhukni bini chwrai simi TV nai tongo ta. Hwnkhe nini ama boro thang hwnwi bo swngkha o chwla ta. Hwnkhe ama Big Bazar thang hwnwi sakha. Hwnkhe loge loge no o chwla mane bini bihikno, bini girlfriend no a nogo achukri se dodo dodo kuri Big Bazar o thangkha. Hwnkhe thangkha hwnkhe no waisano hai rok hwn phu. Hai nwng tamo saichung berai tongsa, samung nangkha ba ano logi sani maya da, hai rok hwno bwrwino kutuk tongo phu, ele dormo bai hinwi bai bai hinwi tongo. Bo uanajakha hai. Tamba hinwi bo uanajakha ta hinkhe o bwrwino risi rok twi phu. Hai dormo bai no to kebo risi rok twina kok ya, hai diba? Hinkhe o bwrwini bwkhao khe khe sondeho nangkha. Tang bo hai wng. Bo to ano bai bai se, hinkhe je kun jaga beraina rok thangkha hinkhe, bono salaina thangkha hinkhe, mane bono saya hinkhe, bar kheno jolijak phu. Hinkhe omo hai to kunu kok ya. Dormo buphai no sana nang hai de mang je jaga beraina thana rok. Hinkhe bo belai khe sondeho nangkha. Hinkhe salbrum call rok khaiwi kok rok sana nai phu logi. Hinkhe yang khe bai bai, dormo bai bai hinwi tong phu. Kumui kumui bini bwsai, bini khe bini bwsaino. Hinkhe uanajakha. Hinkhe bo sondeho nangkha. Hwnkhe aboni yagulo kheno bukhuk to kisa misa sondeho tongwi tongkha, o chwlani tongmung chamung rokno nugwi. Hwnkhe salsa khe a chwla bai bini hamjakma bwrwi o bukhukni nogo sanjora berai tongna hwnwi phaikha. Hwnkhe khoroksa borok berai tongna phaikha hwnkhe ba o bukhuk do do achuk achuk hwnwi achuk rwkha. Hwnkhe o chwla no sao, "Bai, ani hamjakma bwrwi khe serial rok belai naina muchungjago, ani nok rogo kwtal nok bara namba TV rok pai maya khu," rok hwnwi bihikno o je bini hamjakma bwrwino serial rok naina hwnwi tubuo ta chwla. Kintu bini planning khe onno rokom se. Hwnkhe bukhuk to mane bini tongmung rokno saiman phano, kisa kisa sondeho rom phano, bini hamjakma bwrwi se tongwi tongo, tamo wngna hwnwi bo khe haino bwkha butharwi tongo ta. Hwnkhe hor chwngkha hwnkhe ba mai chadi hwnwi bono ma hwnkha, hwnkhe kus kutulia hwnkhe ba, hwnkhe mai chakha, hwnkhe bukhukno, mane, haino ta niyom mote bwkha baiya, bo to chwlani tongmung kisa misa sondeho romwi tongkha, bwkha baiya, haino thwi thanglai sidi ta hwnwi masa o chwla dohai khe hwnwi hwnkha bo. Hwnkhe bukhuk uanajakha, bwsaibo nok kwrwi para thangjak, hwnkhe bo ta Agartala se tong tongma ba, hwnkhe do, hwnkhe bini logi se bini bwrwi se tongwi tongkha hwnkhe ba tamo wngnai hwnwi bongni tei kaisa room o tonwi rikha, nok to kaisa room no, haiphano kwchar twi muthupjak ta dogolam gwnang. Hwnkhe o bukhuk hwnkhe bwsai nok kwrwi ba thukha ta bwsano twi. Hwnkhe hor kuthukma se kisa kisa sampili hai nukphu. Hwnkhe bo to kiri tongma emne sotorko tongo. Hwnkhe a chwla philik chaklai thangbo bo thuma nai tong ta. Horo bachai hwnkhe bini bwrwi khe thujakna sombobona. Hwnkhe o bukhuk thumani bo naisik tongpai ta dogolam kisa sampili hai nukphu, hwnkhe bukhuk kirijagwi hopung thuliya. Hwnkhe phung aikha hwnkhe bo teibo mane sotorko tongnani chesta nakha ta, mane o chwlani tongmung rokno bo saimankha ta. Angle dormo bai bai hinwi bini nojor khe onno rokom se. Hwnkhe no taini no thangbai khe phung aikha hwnkhe ba hwnkhe haino hai call khai phu. Hwnkhe adino hwnkhe bini bwrwino para tonwi rikha a chwla. Hwnkhe bo bini bwrwi tongkha to bukhukno kok saimaya, hwnkhe bo para no tonwi ta bwrwino, bini bwrwino. Hwnkhe waisa wuisu phaio ta a bwrwi, o chwlani aro bini bara o ta. Hwnkhe aphuru khe o chwla o bwrwino bukhukno propose khai rwkha, "Ang nono hamjago," hwnwi. Hwnkhe bukhuk belai khe uanajakha. Hwnkhe uanajakha hwnkhe bo tam khaisina, omo to kunu wngliya. Hwnkhe bo bini hamjakma bwrwino sawi rwsinai hinwi bo bini hamjakma bwrwino phone khai direct to saliya, "Nwng para ta tongdi." Mane bukhuk khe to uansugo, mane bini hamjakma bwrwi gana tongkhe bo mohai rok wng manglak hai ta. "Nwng para ta tongdi, norok to jehetu kaijaknai ba, nini bwsai bai sikla hai ba, je jaga phano thangwi ulo biyang biyang wngnai si, nwng para tongyawi nini bwsai bai tongpaidi Agartala," hinwi o bukhuk bini a je chwlani bini girlfriend no sahokha ta. Hwnkhe o chwla khe to bini hamjakma bwrwino para se tonwi o. Karon oro tongkha hwnkhe o bukhukno bai kok sai manglak, call khai manglak. Hwnkhe bo saka ta, hwnkhe tobse tongphaiya, hwnkhe o bwrwi tongphaiya, hwnkhe o chwla teibo bono call rok khaiwi, aphuru khe teibo yak laikha ta, "Ang nono hamjago, nono karwi tongmaya, ang nono belai khe naithokjago," amtwi rok hwnwi call khai pho. Hwnkha hwnkhe last o hwnkhe o bukhuk saino rwkha, wngkono, bini hamjak bwrwi, "Nini hamjak bwrwi ano mohai, nini hamjakma chwla ano mohai mohai hinwi tongkha, ano hamjak rw hwnwi sai tongkha, bini tongmung kisa hamtaiya, nwng phai tong phaidi," hinwi. Hwnkhe aphuru kheno a chwla, a je bwrwi ta, bini hamjakma bwrwi, bini chwlano sao khna, "Nwng bo hai hwn blasa, nwng nini baino amtwi amtwi hinwi sao wng blasa," hinwi hairok hinwi saka. Sai rwkhna ta, hwnkha hwnkhe ba a chwla o bukhukno kutukha, "Nwng tangwi ani hamjak bwrwino amtwi khe sa, nono butharwi se khinai, nwng ano ma hamjaknai," amtwi jobordosti rok bono khainani chengkha, "Nwng ano ma hamjaknai," hinwi phone twi rok. Hwnkha hwnkhe aphuru kheno bukhuk uanajakha, "Nwng tabukni bisingono sai rwdi, ang borok kaham hwnwi ani hamjak bwrwino ang tongmung hamya ya, ang kahamno tamni hwnwi sa rwdi, haikhe nono butharwi khinai," hai hwnwi bono domki homki rwkha. Hwnkha hwnkhe no o bukhuk belai kheno uanajagwi haino hai sai rwkha, "Nini bwsai kahamno, nini hamjak chwla kahamno, bo amo hai tongmung hamya ya," hwnwi sai rwkha. Hwnkha hwnkhe no bukhuk tei contact narwkliya morok bai hinwi bo bwrwini bo waisano block khlai rwkha, a chwlani number o block khlai rwkha. Kok se mane borok kunu relation se tongliya amtwi ta. Hwnkha hwnkhe aphuru kheno a chwla onyo number bai, number kwtal bai call khaiwi, "Nwng tabukni bisingono jodi ani number block on khaiya hwnkha hwnkhe nono ang tabukno phai butharwi kwlangnai," amtwi hinwi domki homki rwkha. Hwnkha hwnkhe no bo haino hai bini hamjak bwrwino call khai phiyokha. "Nini hamjakma chwla ano mohai mohai khe domki homki rwo, nwng Agartala tongphai sidi phadi," hinwi bo request khai, "Nwng para ta tongdi, nini chwla jodi nwng para tongkha hwnkhe ano mohai mohai khe disturb khaio," hinwi bo saokha. Hwnkhe aphuru khe a bwrwi se bono, "Hur sinal, nwng se tongna rwngya haire, ani bwsai kahamno," hinwi se waisano phone cut khlai tei receive se khlai laiya bo. Khe yang bini chwla khe to block khai di, haikhe nono tabukno buthar khinai hinwi abse salsa khe bo tophano bo block khai liya, bwkha kwrak khai tongo, block on khai liya, block khai tonkha ta. Abse waisano duty ni, bo to Agartala duty, bini police dress chumjak khe se waisano phai nok bising habwi tongphaikha, "Nwng tabuk bisingono block on khai di." Hwnkhe bukhuk kirijagwi do do hinwi waisano block on khai rwkha. Hwnkha hwnkhe bukhuk belai khe chinta nangkha. Hwnkhe no chwla thang paikha. Hwnkhe tam khainai. Hwnkha hwnkhe bo belai khe uanajakha. Hwnkhe sal brum brum no haino call rok khaiwi, bono biyang thang, kun jaga ongkhorwi se maya, haikhe bo sogwi rok tongwi phu. Yang le dormo bai hinwi halok bolaima se. Hwnkhe bo je kun jaga o thangkha hwnkhe a chwla waisano sogwi rok tongwi phu nwng borok rok hinwi. Hwnkhe bo belai khe chinta khlaikha tam khaisinai. Hwnkhe aboni yagulo kheno o bukhukno chwla phone rok khai hinphu, "Nwng ang bai phaiya hwnkha hwnkhe, nwng ang bai ma kaijaknai, haikhe nwng ang bai phaiya hwnkhe nini naithok cheharano nwng lama himwi tongphuru ang acid sari kwlang thanai, nini naithok cheharano ses khlainai rok," hinwi bono domki homki rw rwphu. "Nwng ang bai jeske ma phainai amtwi rok," hinwi ta. Hwnkha hwnkhe no bukhuk uanajagwi. Tangwi khe bo bwsaino bo sarakliya, tangwi hwnkha hwnkhe bo se twi phaimani dormo buphayung hinwi, khe bwsai bai bo paijaknai, hwnjaknai. Hwnkha hwnkhe bo jeske phano obono control khainani. Hwnkhe bo loge loge no o chwlani hamjak bwrwino call khaima se phone receive khlaiya, aswk khe call khaikhe bo receive rok khaiya. Hwnkha hwnkhe bo tam khainai. Hwnkhe bo last o jesphano wng situng hinwi, o chwlani number no block khlai rwkha. Hwnkha hwnkhe no block khlai rwkha hwnkhe no, oino number bai call khai, "Nono ang tam khainai di, nono ang ses khlai rwnai, omtwi rok hinwi, nono butharnai rok no humki somki rw." Hwnkha hwnkhe no salsa block bo on khlai liya ta, hwnkhe on khlai liya khe waisano bike bai phai se o chwla, mane bini nok gana twi se abo ta Agartala ble, bini bumung khui chirikhogwi phona sinal rok hinwi hain chirikhok tang pho, hwnkhe bui to bumung mano bini nok gana guni borok to Agartala se joto nanglai nanglai nok ba. Hwnkhe hor kuthuro khe hain chirikhogwi rok thang pho, phona sinal, bini sak phalo rok hinwi chirikhok thang pho. Hwnkhe bo khorang khnaui phatsa nasikha hwnkhe kwrwi, bike bai phai chirikhogwi thang ta hor kuthuro o. Hwnkhe bo belai laijakha bini to nogo bini takhuk bukhuk rok gana guni tongbaio, bono sinijak rok tongbaio, bo belai laijagwi hwnkhe teibo number kwtal o phone rok khnai sapho. Tini block on khaiya khe teibo nini lachimung manai rok hinwi. Hwnkhe bo tam khe bono control khainai kiya. Hwnkhe aboni yagulo kheno o bukhuk khe to o chwlani number no block on khaima rwkha. Hwnkha hwnkhe no block on khaikha hwnkhe no o chwla call rok khaiwi o bukhukno haino hai request khai pho, "Nwng ang bai ma tongnai, nini sak ma rwnai, nwng ang bai ma kaijaknai, hwnkhe le ang nono acid rok sari rwnai, nwng gosiya khe omtwi rok hinwi kwbangma request khaio ta. Hwnkhe no bukhuk bo to gosiya. Hwnkhe kwbangma bono salbrum disturb khaio, bini phone rogo waiting se manwi maya phu hwnkhe no bono domki homki mang rwi tong phu. Sabai kok sa, ano karwi amtwi rok hinwi bini nokni borok, bini takhuk bukhuk, bini ma baba bai phano kok sai maya phu aswk khe. Hwnkhe bukhuk je jaga ongkhorwi thangkha hwnkhe bo bahai khe jang khobor manwi, sogwi rok tongwi phu, hwnkhe buini bwskango lachimai singcha rok khlaina nai phu, hwnkhe bukhuk belai kheno tekto nangjak kha. Hwnkha hwnkhe no paithago bukhuk bini hamjakma bwrwino to sai chukliya, o chwlani hamjakma bwrwino to, bo to bini phone no receive se khailiya. Hwnkhe bo khe to kaham no bujokna naio, nwng kami ta tongdi, nwng Agartala no phai tong phaidi, bo bai baksa hai rok hinwi bo request khaio ta. Hwnkha hwnkhe no bukhuk haino hai block khlai rwkha. Thwphan thwisi tung tei on khailiya hinwi. Jeswk laisani mungsa hinwi. Hwnkhe hakhe mang prai sapta kaisa rok kakha. Hwnkhe kwtal number bai call rok khai nwng block on khaiya khe nono tam khainai tini bisingo no nono lachimung rwna amtwi rok hinwi kwbangma humki sumki rwo. Hwnkhe hakhe no bukhuk jeswk situng hinwi block se on khailiya. Je number phai abono block khai tono amo hai. Hwnkhe paithago khe bukhuk sotorko tongkha o chwla phaipan mano, phainai bo saimano ta. Hwnkhe no bo hojak tongkha, hwnkhe bukhukni bwsai bo office o thang paikha. Hwnkha hwnkhe bo to bini bwsaino saya khe bo bwsaino sakha to bo onek hwnjaknai. Hai phano bo saichung mane bwkha kwrak wngkha ta, mane omono tangkha ang control khaiman. Bo chesta khainai ta. Hwnkha hwnkhe no bo to tiyar tongkha, hwnkhe no chwla phaikha. Phai bini duglamo hapaikha, hwnkhe no bo waisa baino jeswk situng hinwi chwlano waisano bwkhanai sabwi aro daga chopa kha haino romphre laikha. Hwnkhe romphre laikha hwnkhe gana guni o kwbangma nok bara tongnai rok tongo. Chwrai rok tongo, student tongo, kwbangma family tongo. Hwnkhe no o daga chopa wnglaimani nuhurwi tongkha jotono. Hwnkhe no waisa no a chwlano thangmai khlai tongkha, bwkhanai romwi haino daga chopa wnglai tonglaikha bukhuk bai. Hwnkha hwnkhe no thwphan thwilai sinai hinwi. Hwnkhe no barani a je gana bara tongnai rok joto phaibaikha, tamokha tamokha hinwi. Hwnkhe no chwla aphuru kheno kharnani waisa no kharwi thangkha, yang town phaising ta. Hwnkha hwnkhe no a nok gana tongnai chwrai rok riphrik laikha, a nok gana guni family ni borok riphrik lai waisa no sorok kwchar no bui rom laikha. Hwnkhe wansa rok bo help khaikha, wansa rok bo riphrik laikha, tamokha tamokha hinwi. Hwnkhe no rom laikha, romwi bu laikha, aro no swi bwtwi, musuk bwtwi ni bu laikha lama botok no. Aswk khe bukha. Hwnkhe bui waisa no romwi twi phaikha. Hwnkhe romwi tubui oro bo khaui bu laikha. Hwnkhe bumani yakulo hwnkhe to police no yaphar sinai. Hwnkhe wansa rok kwbangma club ni borok khor mankha. Aro khoroksa bwrwino rom pherna nai, khoroksa borok khor manwi wansa rok phailaikha bulaina hinwi. Hwnkhe no mana khlailai, hwnkhe bukhuk bini bwsaino phone khaikha, hwnkhe bini bwsai waisano Poschim thanani police rokno ringwi phone khaikha, hwnkhe no police rok thangwi romwi nahakha, naharwi lock-up o dai rwkha waisano. Hwnkha hwnkhe police rok a chwlano belai no kutuk laikha, nwng no chini police rokni mansa mansa ses khaijak, nwng khoroksa police wngwi bahai khe bwrwi rom pherna thang hinwi. Onek police rok bo bono kutuk laikha, nwng pura chini police department ni pura mwkhang soka hinwi. Khe chwla khe to lock-up o, hwnkha hwnkhe to bukhuk rape case hinwi FIR khaikhe to, case khaikhe to chwlani to chakri ses wngsinai, 24 ghonta, 24 hours ni pore hwnkhe no ses bini chakri to. Hwnkha hwnkhe no aphuru khe no o chwlani bini hamjak bwrwi aphuru khe phaikha, aphuru khe bukhukno to sinal koto kisu hwno, nwngno dos rok hinwi. Hwnkhe aphuru khe no phai bini nogo phai kabui tong phaikha, bai tabuk waisa bono maaf khaisidi, ang bono bujokgano hai koto kisu hinwi. Yang 24 ghonta kha khe to chakri to paisinai. Hwnkha hwnkhe nogo keb kwrwi bo khoroksa chakri manmani kosto mosto khaiwi, hwnkhe haini khulum kobor kabui tong phaikha, aphuru khe bo a bwrwino hwnkha, nwng ano nwng aphuru siya da, nono ang aphuru sahorya da, nini bwsaini tomung chaya hai re hinwi abo se nwng ano sinal koto kisu hinwi phone rok cut khai rwo hinwi bo kutukha. Tophano bo gosiliya. Hwnkha hwnkhe omtwi rokno ma khe sikar rwna nango hinwi bo case withdraw khailiya ta. Hwnkha hwnkhe erpore khe a chwlani buma bupha song phai kabui tong phaikha. Maaf khlai jina nangsa chwlano bul wngkha bini no koto kisu hinwi yakung romwi tong phaikha bukhukno ta. Hwnkha aphuru khe no bo uansukha. Tei waisa bo maaf khlai rwsiwan hinwi bo thangwi case withdraw khaina kha. Hwnkhe police rok kutukha mar kheno. Hwnkhe bukhukni bini takhuk bukhukrok thangwi mar kheno o chwlano kutukha, sikul tikul kha, nini tomung hai da omo hai rok hinwi. Hwnkhe aphuru kheno o chwla no police rok sakha, maaf sani thani yakung romwi hinwi. Hwnkhe aphuru kheno bukhukno yakung romwi a chwla khulumkha. Hwnkhe aboni pore kheno police rok bono warning rwkha, next o jodi kebo bwrwino phano bo jodi mohai khlaima tong hwnkhe nini sara jibon jail hinwi bo aro soi ma rwkha. Chakri to painai no, sara jibon jail hinwi soi rwkha, rwmani pore hwnkha hwnkhe no. Au, o kothomano rwgwi sana thangkhe aphuru tei a chwla mwkhang chwng kwbangma no chini life o chwng hojak khe tongna nango hai se. Tang khe chwng recently koyek din age nukha, puitu chamani bisingtwi kwbangma chwng viral video rok nukha, khoroksa bukhukni. Omo hai kwbangma chwng obo to puitu chamani bisingtwi no ble. Hwnkhe chwng kwbangma online twi rok, social media ni bisingtwi kwbangma no chwng bisas rok chalaiwi, chwng Facebook ni bisingtwi contact number rok share khailai, kok rok salai, kwbangma chwng thokaijakma rok nukha. Tei abo simiya, tini o bukhuk bo tamba khoroksa ri phalnai, ri painai hinwi se tini bo contact number share khaikha, ulo khe dormo bai khanai hinkha, hinkhe bo to bisas wngwi no ble, hinkhe tini paithago hinkhe bono se butharnani, rape khainani bagwi phaikha na ble. Obo hai khe kwbangma borokni chwng soi soi chwng face, real face chwng nukya. Kwbangma borok mwkhang thupjakma no tabuk. Hwnkhe aboni bagwi chwng hojak tongna nangnai, chwng antojwi chwng borokno puitu chanani kok ya. Hai se. Abono jotono hojak tongdi. Ar tomungno kebo, kebo bai ma hai khe humki sumki rijagwi rok norok mane bwkha bainani kok ya. Norok direct norok police ni thani thangwi FIR khaidi bini mungwi. Obono ma hai kheno mane sahos kari bwkhano kwrak khe mane agukha hwnkhe belai khe hamnai hai se. Hambai.